Herkese merhabalar. Bugün çok lezzetli bir pizza tarifi paylaşıyorum. Bir takipçim istemişti. Ben de sizler için yapıyorum. Şöyle sizlere görüntüsünü göstereyim. Ardından videoya başlayacağım. Evet, bu da bu şekilde. Hadi başlayalım. 1,5 su bardağı ılık suyu bir kaseye alıyoruz. 2 tatlı kaşığı kadar toz şeker, 1 paket kuru mayayı alıyoruz ve şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir kapakla kapatacağız. Yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakacağız ki mayamız aktifleşsin diye. Şöyle bir kapağını da kapatıyorum. Bu da mayanın aktifleşmiş son görüntüsü. Böyle üzeri köpük köpük olunca artık diğer malzemeleri eklemeye başlayabilirsiniz. 2 çay kaşığı tuz, ardından un ilavesi yapacağım. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Şöyle kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hamurumuz şöyle çok hafif bir şekilde ele yapışan bir hamur olacak. Şimdi sizlere de göstereceğim. Ara ara şöyle 1 yemek kaşığı kadar su ekledim. Elimi ıslatıp tekrardan karıştırmaya devam ettim. Yani bir 10-15 dakika kadar yoğurun. Görüntüsü bu şekilde. Üzerini bir poşetle örtüyorum ve olabildiğince bezle kaplayacağım. Ardından sıcak bir yere kaldıracağım ki hamurumuz hızlı mayalansın diye. Güneşe falan da sakın koymayın. Şöyle bezlerimi de örttüm. Ardından yaklaşık 1 saat kadar mayalanmasını bekledim. Bu son görüntüsü. Hamurumu tezgaha dökeceğim ama normal un kullanmayacağım. Mısır unu kullandım. Şöyle sizlere göstereceğim. Şimdi bu yapmış olduğumuz hamur ölçülerinden bir büyük boy pizza çıkıyor ama siz dilerseniz 2 orta boyda yapabilirsiniz veya daha küçük de yapabilirsiniz. Dediğim gibi 1 adet büyük boy çıkıyor. Şöyle elimle güzelce toparlıyorum, videoda göstermiş olduğum gibi üst üste katlıyorum. Ardından bir beze haline getirip şekil vermeye başlayacağım. Şöyle ters çeviriyorum. Altını tekrardan güzelce unluyorum. Dediğim gibi şöyle mısır unu kullandım. Elimle şöyle güzelce açıyorum. Videoda göstermiş olduğum gibi yanlarını böyle şekil vererek oluşturacağım. Şimdi şöyle sizlere göstereyim. Yanları hafif böyle katlanacak. Aynen bu şekilde. Yani çevresine şöyle etrafını ellemiyoruz. Ortasında olabildiğince ince yapıyoruz. Şöyle ben tepsimi yağlamıştım. Tepsinin içerisine alıyorum. Tekrardan şöyle bir elimle şekil veriyorum. Ardından şöyle üzerine 2 tane bez örteceğim. Tekrar bir 15-20 dakika bekleteceğim. Bir miktar şişsin diye. O şekilde daha yumuşak, daha böyle güzel bir pizza hamuru elde etmiş olacaksınız. Dediğim gibi ve son görüntüsü bu şekilde bu arada. Bunu bir üzerine 2 adet bez örttüm. 15-20 dakika kadar bekleteceğim. O ara biz de sosunu hazırlayalım. Onun için şöyle 3 yemek kaşığı sıvı yağını, yarım yemek kaşığı domates salçasını bir tavaya alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ardından şöyle 3 adet büyük boy domates kullandım. Onları rendeledim. İçerisine ekledim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bir miktar pişiriyorum. Bu böyle hafif pişmeye başlayınca içerisine baharatlarımı ekleyeceğim. Şöyle içerisine 2 çay kaşığı kadar kekik, 1 çay kaşığı kadar tuz, 2 diş de sarımsak ekliyorum. Tekrardan şöyle güzelce karıştıracağım. Yaklaşık 5 dakika daha pişireceğim. Daha sonra şu şekilde olunca ocaktan alabilirsiniz. Evet, bu son görüntüsü. Şimdi hamurum tekrar mayalandı gördüğünüz gibi. Şöyle elimle güzelce toparlıyorum. Tekrardan eski şekli veriyorum. Bu mayalanma işlemi bunun gerçekten çok daha yumuşak olmasını sağlıyor. Şöyle bir çatal yardımıyla ortasına şöyle hafif delikler açtıktan sonra şöyle sosumu pizza hamurunun ortasına döküyorum ve bir kaşık yardımıyla her yeri güzelce yayıyorum. Ardından üzerine şöyle rendelenmiş kaşar peynirini ekliyorum. Ben bol kullandım. Siz oranını dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz, miktarını. Şöyle her yere yaydım. Şimdi de böyle dilimler halinde doğramış olduğum sucukları ekledim. Evet, bu şekilde. Şimdi de yeşil biberlerimi ekleyeceğim. Onları da böyle halka halka doğramıştım. Kırmızı biber de kullandım. Onları da halka halka doğradım. Miktarlarını yorumlar kısmına yazacağım. Oradan bulabilirsiniz. Son olarak şöyle göz kararı siyah zeytin ekliyorum. Tüm malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi bunu fırında kontrollü bir şekilde pişirip geliyorum hemen. Bu da son görüntüsü. Gerçekten yumuşacık, mükemmel bir pizza elde ettik. Yani denediğinizde göreceksiniz, çok ama çok lezzetli. Bu dediğim dinlendirme işlemlerini de yaparsanız dediğim gibi sert olma gibi bir ihtimali yok. Bu arada ben de sizlere hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Yorumları bir adet kalp ile bırakmanız benim için yeterli olacaktır. Şimdiden çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Deneyecekleri de afiyet olsun. Hoşça kalın.